boela ko amohela lenaneo le ikgethang la boiketo ba mekga le makgotla a dipolotiki moo phirimaneng ena ke etetsweng ke balekgotla la ABC Pokotata ya Basotho mme baeti ba sehloho ke moetapele wa lekgotla Dr. Motsohae Thomas Thabane le modulasetulo wa Diboka Mohlomphehi Motlohi Madiehe. Bahlomphehi ke a le dumedisa mme kopa le dumedise ba bua. Ba bua le dumedisa. Dumedisa ntate le ba le makobo tata na ka feleditseng la tjhaba. Sela le wele ebe le ka reng ho mmui a le lebeletseng a bua le letsatsing la Ntate ke a kgola re tlile mona ho tla hlalosa ditaba tsa rona tse re kgethollang ho ba bang hobane e mong le mong ke a kgola ho na le manane a hae ao a ipabolang ka ona ha le ba setjhabeng mme re tlile mona hobane re le batho ba kenang ka ho setjhaba le ho ba hlalosetsa seo rona re ba fupareletseng sona ha ba ka ba re kgetha hore re tsamaise puso ya naha mme re tla hlalosa maano ana ka 1 2 3 fela jwale ke re ka morao re arabe dipotso di 1 2 3 ya pele ke leano la ntshetsopele ya setjhaba le phano ya tshireletso ya bobedi ke thuto le bophelo ya boraro ke tlhahiso ya mesebetsi le kgiro ya bone temo kanetso ya dijo le paballo ya tikoloho ya bohlano ke mesebetsi ya setjhaba ya botshelela ke leano la dikamano le ditjhaba tse ding ya bosupa ke tlhoko botjha molao wa motheo ho latela dikgothaletso tsa polisi ya Phumaphi ya borobedi ke bosebeletsi ba setjhaba ya borobong mme le yona e leng ya bohlokwa ke tlhatlhobo e nepahetseng le tshitiso ya mafapha a tshireletso ha ke re mafapha a tshireletso a hlile ke a arohanya hobane ha se ntho e le nngwe ke sepolesa ke sesole ke mabotlwele le tswele pele ka ditshebeletso tsa maqheku le bohle ba fokolang ba nang le bokowa le ba bang ba nang le mathata a bophelo re boetse hape puso ya Pokotata ha re kgethile e tla ipabola haholo ka twantsho ya boshodu le ho sireletsa setjhaba ditabeng tse sehlahla tsa ntshetsong ya sona mme qetelle ka hore re tla sheba ka tlhokomediso e kgolo ha re ya pele dikgothaletso tsa polisi hore di kenngwe tshebetsong. Jwale ke be ke re setjhaba se phetseng hantle se tseba ho phetha mabaka a sona mme re tshwanetse hore re kene kelellong ya hore re tsebe ditlhoko tsa naha ya rona mme re baballane re be re utlwelane bohloko. Re tshwanetse ho sebetsa le mokgatlo wa matjhaba ka mefuta ya yona ho lwantsha ditaba tsena tsa mafu ana a qetang setjhaba ka hodimo HIV and AIDS tuberculosis kapa lefuba esitana le kankere mme kankere le yona e ho faza matla le ho tshireletsa ditshebeletso tsa bophelo ka hara naha ho tswela pele ho tshehetsa kwetliso mafapheng ohle a bophelo le ho etsa maano a kgothaletsang Basotho ba ithutileng mafapheng a bophelo ho sebeletsa naheng ena Lesotho e ska ba qeta ho pasa ebile ba pasa ka dibasari tse tswang dikgafeng tsa Basotho e ba se ba phallela ho batla mesebetsi dinaheng tse ding ho ntlafatsa ditsi tsa bophelo tsa mmuso e ka sitana le tse ikemetseng. Pokotata e tla hlopha botjha maano a thuto hore thuto ya Lesotho e re thuse ho arabela ditlhoko tsa naha ho anetsa le ho matlafatsa ditsi tsa kwetliso ya mesebetsi ya matsoho diterekeng tsohle tsa naha ho anetsa le ho matlafatsa thuto ya batho ba phelang le bokowa ka mefuta ya bona
nyolla tjhelete ya maqheku ho tloha ho malodi a 50 makgolo a 5 le 20 ho isa ho makgolo a 700 ho ya nkgono ntsa phela ke ne ke tla ga je 700 le bo nkgono ba ntseng ba phela ho tata ha e qeta ho nka puso ke tla ba fa 700 ho la dilemo tseo maqheku a fumanang pension ho tsona ho tloha dilemo tse 70 hle ke dilemo tsa pallo o sontse o te fela o swala tse o shwe o tsebe go tloha dilemo tseo re tla di theolela 60 ho ntlafatsa ditsiane tsa batho ba phelang le bokoa ho nyolohela ho malodi a 100 ka kgwedi ho phallela batho ba phelang le bokoa ka ditlhoko tsa mantlha jwalo ka dikoloyana lelamu jwalo ho qala leano la tlhatlhobo ya mahala ditsing tsa bophelo ho maqheku le batho ba phelang le bokoa ke a kgolwa taba ya hona leqheku ke mang yona e hlile hlaha dipampiring tsa matjhaba hore leqheku ke motho a le modikana ana ke motho a le modikana 60 e leng hore e hlile ke tshwanetse hore ke yona ke di mahala ka bosebeletsi ba setjhaba ka tsela e sa thekeseleng bosebeletsi ba setjhaba bo tshwanetse hore o sebeletse setjhaba mme ho ke ho fediswe taba ena ya bobodu bosebeletsing ba setjhaba bosebeletsi ba setjhaba ditjhelete tsa setjhaba di se tsa utsuwa ke bahlanka ba setjhaba mme ho na le tlhokomelo e neng ile ya nna ya hlahiswa ya bosebeletsi ba setjhaba mme raporoto eo ho data e tla e sheba e policy mme e etse tlhokomelo eo ya bosebeletsi ba setjhaba ke se ke buile ka tlhahiso ya mesebetsi e dumela ho kgaello ya mesebetsi ke tlokotsi le koduwa e tlileng haholo batjha le basadi ke bona ba hleng ba tshwereng bothata tabeng ena ya mesebetsi le wa pekisa tlhahiso ya mesebetsi ho data e itlama ho kenya tshebetsong mawa a latelang karolo e kgolo ya dikgakanyo tsa ditjhelete ya belwe tlhahiso ya mesebetsi capital expenditure ho na le tjhelete tse pedi tsa mmuso ke capital ke ena e etsang mesebetsi ke recurrent ena e re patalang e re tshelang dipetrole e re etsang dipati tsa ma-gentleman e re palamang tsona di bile di tshwanetse hore di nne di etswe fela di seke tsa sekisetsa lehlakore le leng e re le rona baabi ba tjhelete le ditshebeletso a ba jwale re se re ikwaletse ka mokgorong re siile setjhaba mane lebaleng le mohla pula ena jwale re ntlafatse Bedco le LNDC o pheta boikarabello ba tsona haholoholo Bedco hobane le hlile shebile baedi ba banyenyane re dirafshwang di etswe process mona Lesotho re dira ditse ba ntlafatswa mme taba ena e tla fana ka mesebetsi haholoholo ho batho ba batjha ba tla tlameha hore ba kwetlisetswe mesebetsi ena ya mefuta ona mme re etse mesebetsi moo ho ka etsahalang ya matsoho e tsebang ho hira batho ba bangata re sebedise metjhini fela moo ho hlokahalang mme banka yane e leng ya kwalo ya ntlafatso e tsebang ho thusa batho e le kopanelo ya mmuso le setjhaba ka banka e jwalo e ne kwalwe ka phoso mme go data e nka puso e tla ba banka
ya tsa temo le kanetso ya dijo le paballo ya tikoloho lekgotla la ho tataleng ha leng ka marapo a puso mmuso o tla matlafatsa temo ho e tlosa boemong bo e leng bona ba tjelahanong subsistence farming ho e phahamisetsa boemong ba kgwebo commercial farming e le ho kgutisa tlhahiso ya mesebetsi e le ho phethahatsa sena lekgotla la ho tata le itlama ho etsa tse latelang ho lwantsha le ho thibela boshodu ba diphoofolo ka matla ka sepheo sa ho kgothaletsa ditjaro le tlhahiso ya mosebetsi ka leruo la diphoofolo. Minimum sentence stock theft 3 years ho na ho ditse o kuile mo ka ho ditse kae ho thusa kanetso ka katametso ya meriana ho dihwai tsa diphoofolo e le tlatsetso ntlafatsong ya mehlape ho sebedisa diphuputso tsa temo ho kgothaletsa Basotho le majalo tse dumellanang le boemo ba lehodimo tikolohong eo ba phelang ho yona o tloe ka nako e nngwe ho leng tsona dipoone tsena fana tabeng moo le ba bo le fihlang ka pelenyana ha ke bui fela tabeng hohle ehlile taba ya temo e tshwanetse e shebe ka hlokolosi e kgolo hore re tsebe ho kotula re tsebe ho pheha taba ena ya hore dinaha tse ding di bokelle dijo di tlo re fepa e qetella ka nnete bona banna ba Basotho e re teleditse basadi ba rona hore fepwa ke banna ba dinaha tse ding ho tla ntlafatsa paballo le polokeho ya mafulo ho atisa ditsi tsa nosetso le pokello ya metsi ho kgothaletsa temo ya jwang le difate ka sepheo sa ho baballa tikoloho le ho thibela kgoholeho ya mobu ho dira ba le holiday mona Lesotho mehleng ya kgale e ne bitswang National Tree Planting Day letsatsi leo ho tata a nka puso le parlamenteng ho kgothaletsa tsosoloso ya dirapa tsa kopanelo metseng ho thusa dihwai tse nyane le tse kgolo ka ho di kgahlametsa thekong ya peo monontsha ho phethola lekote le disebediswa tse ding tsa temo molemong wa ho tlhahiso e phahame mme moruo o hole ho thusa setjhaba ka ho theha merero ya boikopanya le hore masimo a lengwe ka dinako tsohle ho tsosa botjha banka ya temo banka ya temo ha re se re jwale dibankeng tse tsa di-overdraft fela moo pakelang dikoloto re sena banka ya temo ho thusa dihwai ka bosupisi bo tjhatsi le ho eketsa lenane la dingaka tsa diphoofolo ka ho terena tsa rona ka ho eketsa tse teng haeba di sa lekana ka ho thaotha tse tswang ka ntle ho tla thiba sekgeo ha re ntse re emetse tseo tsa rona hore di qete dikolo ho tsosolosa botjha lenaneo la tswadiso ya dipere tsa dipoone molemong wa ho ntlafatsa bohahlaudi ho tsosolosa tshebetso ya ditsamaiso tse kang metalana bololo sa ditlama tsikwane esita le merero e kang masianokeng Basotho canals Botata e dumela hore dintlafatso tse kang ditsela motlakase metsi matlwana a ntlafetseng hokahano ya marangrang le tse ding di bohlokwa ho akofisa ntlafatso ya moruo wa naha le ho hohela batsetedi ho fihlela tsena Botata e tla kenya tshebetsong maano a latelang ho netefatsa hore ho ahwa ditsela tsa boleng ho netefatsa hore mesebetsi ya fanwa ka ponaletso ho sena sekamelo le bobodu mane ne moo ho etswang ditsela teng re a tseba mme ke nnete e teng hore diofisiri mme ha ke bui ka mang ka ditsela mang diofisiri tseo di etsa jwalo hobane e le yona tsela eo ho neng ho sebetswa ka yona ofisiri eno e se buisana le mokontraka ka hore tlotsa ho tlo sala-sale ho so o ngwathela ditaba tseno tsa mofuta ono di entse hore tsela e nkebe ke fela ha o bone sentse
go anetsa motlakase metsi le kgao ya matlwana metseng le ditoropong kanetso ya marangrang difonofono diyalemoya le internet ke tla leanong la dikamano tsa matjhabeng a le go tla Kubotata le nka magapo a puso Lesotho le tla sebeletsa kgotso le dinaha tse ding tlasa leano la tlhompho la tlhomphano le ntlafatso ya puso ya setjhaba ka setjhaba e le ho netefatsa hore Lesotho e sale e le naha e hlomphehang ga dinaha tsa lefatshe lekgotla la Kubotata le tla etsa tse latelang 1 ho boloka maqhama a tiileng le dikamano tse mofuthu le naha ya bohaelane ya Afrika Borwa ho fumanela Basotho bolokolohi ba ho tshela madibohong le ho fumana mesebetsi naheng eo ho ntshetsa pele ho thoba Lesotho mekgatlong ya matjhaba jwalo ka SACU, SADC, African Union, Commonwealth, ACP, mokgatlo wa matjhaba UN le makala a ona kang UNESCO, World Health Organization, UNICEF le a mang ao re tsebang hore re na le dikamano le ona mme re mona molemo ka tshebedisano le mafapha ao a United Nations ho hlompha ho ananela le ho phethahatsa tumellano tse tekilweng ke Lesotho le matjhaba molemong wa Basotho ho theha le ho matlafatsa selekane ditebeng tsa kgwebisano le dinaha tse tsamaiswang ka puso ya setjhaba ka setjhaba tseo Lesotho le nang le dikamano le tsona ho tshehetsa maano a reretsweng ho ntlafatsa boahelani ba kgotso tharollo ya dikgohlano ka kgotso tlhompho ya meedi bolokolohi ba dinaha le paballo ya ditokelo tsa mantlha tsa botho ho hlompha le ho boulela leano la Vienna Convention on Diplomatic Relations ho matlafatsa mesebetsi lekaleng la tsa matjhabeng ka ditsebo mme haholo tlhompho ya molao wa motheo ho latela dikgothaletso tsa komisi ya phumano bosebeletsi ba setjhaba le ntlafatso ya mafapha a tshireletso ho mafapha a tshireletso a ikarabelle ho mmuso o ditulo ke se ya ba hanotulo mohlapi Ntate mo batlatsetsa kapa ntate ke a leboha ha hona se nka se buang o tlile go mona ka moetapele wa ka mme ke yona tsela eo Kubotata e tlo sebeletsa setjhaba sena sa Basotho ka yona e ke bola ke kgefutsa mme ha ke kgutla o ka tseba wa kgala wa hao molangwana ditabeng tse tekilweng ke bahlomphehi